Ingat po. Ingat po! Ingat. Ingat po! Dami. Tami, nangyari. Sakit Sakit, pa. Tami. Sakit dami. Otot, sisi. Ito. Sakit. Ipit. Okay na. Sakit yan. Sakit yan. Okay na, ganyan lang. Okay na. Tami. Sakit. Ito wala yun. Skyflex. Kinain. Yung pala sinasabi mo, hindi sakit, no? Skyflex. Ubus na. Ingat po. Ingat